Aftur en það er ennþá sama helvítis við sem á okkur Það laggar ennþá Leina flest, við erum hins vegar upp að segja Takk upp leikinn, hann verður sett út Í síðasta lagi eftir að Leikum fyrir eða setja klára Þetta ekki eins og við viljum hafa og við ætlum að reyngi að hafa til raunin Háleik, koma þessi lag Skoðum leifa að leifa og við reyna að segja svona helsta sem að gerast Staðan er 1-1 Allavega Staðan er 1-1 og það var Eiður Aron sem skoraði mark í BVF Fruktur minniði Nei. Svo Patti náttúrulega sem að koma okkur yfir. Já, Patti og Orvis skoraði mark afturvíkingar, koma afturvíkingar yfir. Það mikið darra að hans að tegna afturvíkingar. Skoraði mark afturvíkingar og það var ekki að verja endanum. Nei, miður getur ekki sýnum þessu. Höggur myndin en eins og ég sagði á hann við erum að taka leikinn upp hann verður settur inn á YouTube það ekkert veginn á upptökunni það einu stundur það interneti og þetta að laga upload á okkur það að reyna að hefstu tryggsinn kveikja slökka takk úr sambandi sitja aftur í samband og allt þetta helsta Það er kaplana í bókinni Það er hann komið í lag í næsta leik Við ætlum að lifa með þessu fram að áleik Þá ætlum við að setja þetta aftur í gang og öll þetta græðu að gera Það er alltaf að viðlum að fólk Það er alveg reytið að þrjúið Það er ekki hálfum Ég erum við Stuðið hérna Það er það að leik Það er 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 að leik Svona hálfæri, brúta mörkinn tök. Aron Elín geysist í þetta. Til Valla, skemmtilegt við ykkur spyr. Aron Elín kemur boltan fyrir. Kemstofna í boltan. Svo komum við komum til öll. Rapp, rapp, upp. Það er það að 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 það
Lítið sér frá, hann býður mann, færa fram, blás, leikinn fín tveikur, hann og skemmtileg fyrir. Og gott spil. Það mun að mjög stuða, að reyna í það að setja tanna í þetta. Koma aftur að tinga því. Gott verið. Þetta var svona tiki taka. Þetta var hringið því. Mjög gott. Það sagði blótið þeirra. Mjög gott spil. En það hafðist ekki. Eitt eitt. Stendur þetta. Það var fyrir það. Já, það er komið stuð. Það er lunni hjá mér. Elmar, já, hælaði hérna,
Og Leó fína til spil hérna. Skellir hann Elmar. Og er óvitt aftur niður. Þetta reyna að reyna upp á það. Þetta er flugur og þetta fyrir. Stemmi. Já, já, Aron. Sem er hann út í væng. Vel skipulaðir, ég menn. Ætlum að rannsaka þetta í hálfleik, sjá hvort við náum þessi ekki lag og þetta var eins og hjá fólki í seinni hálfleik. Þetta er fyrir rannsakanefndunum.